Ako engka kaca kosong, kita isi air, maka yang tumpah itu adalah air. Sala bukei, aga tabbolo wai. Taliseki kopi, aga tabbolo? Kopi tabbolo. Taliseki teng, teh tabbolo. Taliseki susu, susu tabbolo. Mappakkumatoro watakkaleta ternyata. Seperti itu tubuh kita di akhir hayat kita. Ripaccappureng tuota pada lebba iyaro. Magi? Dena mungkin tabbollo kalimat la ilaha illallah ko de metto nangka ripatamai ri watakkaleta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله، ثم الحمد لله. صلاة وسلاما على حبيبنا المصطفى، سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Hadirin sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipatarakka sitanra asukkuruketta mappuji lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nato pada engka pangoloi tubutta, makkotofaro paimeng atitta, sehingga pakkasiang berejama subuh iya engke pura rifasilennereng, natarima lempu'i Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mancaji boko temmawari, mancaji pattampa barakka, mancaji panginri pammase, saba nassabari nafassalamaki Puang Allah Ta'ala ri dua wanua, iyanaritu lino nennia ahera. Amin ya rabbal alamin. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Narampe Nabitta ri haddese'na makkeda, "Man shalla alayya yaumal jum'ati, kanat lahu syafa'ah yaumal qiyamah." Engka siddi garansi nawerekki Nabitta, narekko melokki lolongeng syafaatna ri sri monrinna, iyanaritu massalawa lao ri alena. Pada toha narampe makkeda, "Man shalla alayya yaumal jum'ati." Nigi-nigi to massalawa ri iya ri essona Juma, kanat lahu syafa'ah yaumal qiyamah. Maka nanti di hari kemudian saya akan memberikan syafaat. Na degaga nabi ri sri monrinna Puang Allah Ta'ala iwereng keistimewaan pada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika ujian, hal yang pertama yang nanti dihadapi oleh orang-orang yang telah meninggal dunia setelah dibangkitkan di kubur, syafaatnya Rasulullah yang membantunya, menolongnya. Narekko matti purani rifatokko tauwe pole ri kuburu, maka semuanya berjalan mallalengi lao ri padang mahsyar. Di padang mahsyar, Pak, Bu, mungkin sudah biasa kita dengar. Engka tafsiri makkeda jarak matahari dengan kepala itu kira-kira sijakka, kira-kira sijakka. Engka tu tafsiri makkeda mungkin beberapa meter. Yang jelas macawe. Yang jelas macawe mattesso pole ri ulu'e. Idi paggalungnge, biasanna tu de'to tu yulle monro ladde tassesso ku galungnge, mesti ada istirahat. Asal mafella essoe, reweki. Kita kembali ke rumah, istirahat. Idi makkunrai de'to tu yulle monro tuttu yolo dafurengnge nakenna api. Dan bagaimana ini nanti di hari kemudian panasnya yang luar biasa. Dan semua orang-orang yang telah dibangkitkan dalam kubur ripallaleng lao padang mahsyar untuk menunggu keputusan. Ya. De'pa ritimbangi amala'na tauwe, de'pa ritimbangi. Mappi ripaddeppungeng, mappi ripasipulung. Coba tabayangkan, ko engka siddi acara, metta ladeni je mattajeng na de'pa rifammulai. Maka gelisah masesse ro pappeneddingnge. Dan di padang mahsyar itulah ujian yang pertama yang akan diberikan manusia. mattajeng. Sininna rupa tauwe tettong maneng. Tettong. Degaga napasileleng Puang Allah Ta'ala, tettong maneng. Dan orang berdiri di situ bukan 1 hari, 2 hari. Dalam riwayat disampaikan puluhan tahun. Mappulo taukki tettong, mappulo taukki tettong. Namasessai tauwe na degaga melo berani makkeda, "E Puang, appanna je tu rifammulai." Akko pale manessai lise naraka, de tona marigaga, tapi pannessai jolo onroangnge. To lise suruga ki ga, yarega to lise neraka ki, pannessai. Degaga rupa tau berani. Maka salah seorang dari kelompok manusia ini mangolo ri pangulutta Nabi Adam. Makkedai Nabi Adam, "Sorona Allah Ta'ala, wedding garo tapangolo, mangoloki ri Puang Allah Ta'ala, supaya kasi'na pajaki tettong masessa manengngi." Akkeda Nabi Adam, "De ubarani, masirika." Sampai ketika nabi-nabi selanjutnya didatangi, masiri manengngi mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Tapi ketika manusia menghampiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, surona Allah Ta'ala, Nabi paccappureng, to rifajinna Puang Allah Ta'ala, engka manekki tettongngi. Na dena gaga sanggup mulle mattajeng. Aga naseng Nabitta? Taro jolo cinampe. Ketika Rasulullah mendengar itu, maka Rasulullah sontak bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nakkai iyaro rupanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gangkanna makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aga telori?" Makkeda Nabitta, "Engka je ero tauwe siladde'ni tettong. Metta ladde'ni tettong." Maka ketika itu, itulah syafaat pertama Rasulullah memberi keputusan. Luar biasa ini. Jadi, narekko meloki lolongengngi syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka perbanyaklah salawat, khususnya di hari Jumat. Nasaba oninna haddese'na Nabitta, yaumal jum'ati, hari Jumat. Makanya anre gurutta Syekh Ali Jaber almarhum menafsirkan, memang mulia kita membaca Quran di hari Jumat. Makanja mabbaca Quran ri esso Jumat. Tetapi kalau kita berbicara masalah fadilah, berbicara masalah afdaliyah, berbicara masalah keutamaan, salawatlah yang menempati posisi pertama. Hadirin yang dirahmati Allah. Maka kira-kira aga melo mahalangiki? Salawat ini maringeng mua tu, maringeng mua. Maringeng ripakengka, nakia matane ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Allah sendiri bersalawat, malaikat sendiri bersalawat. Maka kita sebagai manusia berlumuran dosa, maka selayaknya memperbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biasaki tu kapang murusu seddi berkas. Ketika kita mengurus satu berkas misalnya, kita mau bikin surat pengantar atau meloki mebbu KTP, ya KTP lah contoh. Kan prosesnya itu kita dulu ke kantor desa, malaki surat pengantar. Tapi ada orang tidak perlu ke kantor desa. Natelpon bapak desa. Natelpon ba staf e makkeda, "Meloka mebbu surat pengantar." Maka tarjenni, ebburakki. Ketika surat pengantar ini jadi, kan harus itiwi si ko capil. Harus dibawa. Ketika orang masuk ke kantor itu, ada nomor antrian. Tapi ternyata engka tau mangurusu KTP, degaga antrianna. Lettu kantoro e, isambui. Disambut. "Oh, anggota e, aga melo taurusu?" "Meloka mebbu KTP." "Oh, tare, tare. Duduk sebentar, 5 menit jadi sih." Kenapa? Ada orang dalam. Engka naewa sisseng. Engka naewa sisseng. Di hari kemudian itu tidak ada seorang pun yang mampu membela kita. Degaga melo meweki. Lakketta e biasa poji laddeki, naita-itaki. Beneta e maka pappojinna. Anakta kaminang ripoji. Orang-orang yang punya jabatan semasa di dunia teman baik kita, ketika berada di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika manusia mau dihisab, pada yewai ale, pada yewai ale. mulle mewaki sangadinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini perumpamaan yang luar biasa. Jadi orang-orang yang gemar beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mabela mopi matu ritiro-tiro ri malaikae. Anggotana Nabi Muhammad iyaro. Amu issengengngi. Bagaimana kamu tahu itu? Manessa naseng maccahaya teppana. Jadi mabela mopa matu naitani malaika, anggotana Nabi Muhammad, ummana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alai laleng. Maka untuk mendapatkan ini salah satunya adalah bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka makanja ko dijadikan wirid. Kita jadikan wirid. Guru Sekumpul Martapura dan Guru Zuhdi itu menyarankan salawat itu dijadikan wirid, pancaji wirid, agar yaseng wirid. Wirid iyaro siddi baca-baca mattentu. Wettunna mattentu. Nah, ada baca-bacaan khusus yang kita baca di waktu tertentu dengan jumlah tertentu. Dengan jumlah tertentu. Termasuk wirid itu yang kita selalu baca ketika kita selesai sholat. Membaca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali. Ketika kita istiqomah ini, tungke-tungke purata massempajang, maka disebut wirid. Irasa wirid. Dan ini wirid subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar ini Rasulullah dua kali memberikan. Pertama dia memberikan ke putrinya, maka wirid ini juga biasa disebut tasbiyatuz Zahra. Tasebbena anakna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah juga pernah memberikan kepada seorang sahabat. Engka sahabatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengimpuri, cemburu. Aga naimpuri? Surona Allah Ta'ala, nakala memekki to sogi. Makanya Nabitta, magi? Hum yusalluna wa nahnu nusalli. Meloki mabbicara sempajang. Massempajang mato alena. Hum yasumun wa nahnu nasum. Meloki makkeda mappuasai. Meloki makkeda mappuasaki manengngi, mappuasa mato to sugi. Tapi narekko mabbicaraki masalah passidekka, degaga isseng mabbereangngi. Mabbicaraki masalah haji, degaga modalatta idi menre. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Amelokko gakkali appalanna iyaro to sugie?" Makkeda sahabat, "Iye, surona Allah Ta'ala, melokka." Tentu pada melo manekki. Pada melo manekki. Maka Rasulullah mengatakan, "Iqra'ut tasbih wat tahmid wat takbir ba'da khalfis shalah." Baca laloi tasbih, bacalah tasbih, bacalah tahmid, bacalah takbir setiap selesai sholat. Maka jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadis yang dikeluarkan Rasulullah ini juga menegaskan, napakkassei. Maka ternyata appalanna to massikkiri tungke-tungke purata massempajang, yasei nappalanna haji. Narekko mannennungengngi. Tapi ketika itu, ketika sahabat yang lain tahu, naissengngi makkeda ternyata Nabitta nawerengngi iyaro to fakkire'e siddi sikkiri khusus, maka orang kaya ini juga kemudian melakukan. Napugau to iyaro na anu napugau e to fakkire. Kemudian orang fakir lagi itu mendatangi Rasulullah, makkeda, "Surona Allah Ta'ala, napugau toi ta'wita to sogie, aga napale iyappewang?" Maka Nabitta, ku mappakko itu, tentu iro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawereng kelebihan seddi tau dibandingkan kelebihan yang lain. Maka yang paling penting, sappa i riona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri tungke-tungke deceng. Magi naparellu? Nasaba riona tu Puang Allah Ta'ala passalamaki matti ri sirimonrinna Puang Allah Ta'ala. Tennia pakkasiwiatta. Bukan ibadah yang kita lakukan ini. Narekko melo ripasiangke iye pakkasiwiang engka bau, dibandingkan dengan nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' nasiumpu. De' nasiumpu. Maka dalam riwayat itu diceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Riyadhus Shalihin, matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala engka atanna protes. Magi na mapprotes? Wettunna ritimbang, melo'ni rihisab. Ketika hendak dihisab oleh malaikat, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh malaikat, tapatamangekka iye atakku e ri suruga nasaba rio rennukku." Makkeda iye atae, dalam hadis Rasulullah itu saya singkat, "Eh Puang, adega muangke'i pakkasiakku selama 300 taung?" Jadi orang ini ternyata beribadah selama 300 tahun lamanya. "Eh Puang, adega muangke'i? Apakah engkau tidak menilai ibadah yang saya lakukan selama ini?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh de', tamano suruga nasaba pammaseku. Tamano suruga." Nasaba engka atakabborokeng ri laleng atinna. Nasengngi ero de' nasiumpu sibawa resona. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Eh malaikat, alai siddi pappenyamekku. Pasitimbangngi sibawa iro sininna pakkasianna." Apa yang terjadi, jamaah yang dirahmati Allah? Mappisiddi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, ripasitimbang, liwe'ni tanena. De'na pada makkeda de'gaga amala, de'gaga pakkasiang itaro ko ri timbangangnge. Tanra tanena siddi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Tanra tanena siddi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Termasuk nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala diberikan kepada kita. Sunge' malampe. Maka sebaik-baik kita orang yang bersyukur, memanfaatkan usia ini dengan baik-baik. Nawerekki Puang Allah Ta'ala tubuh majjappa, mappammula ceppa wiluwa talettu ceppa ajeta, engka mopi sukku. Maka sebaik-baiknya kita orang yang bersyukur menggunakan ini sebagai fasilitas, sebagai media untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba mappammula ceppa wiluwa talettu ceppa indo kajeta, rihisab maneng iro. Dihisab semua ini. Pakaian-pakaian yang kita pakai, makanan yang kita makan, dihisab semua ini. De'gaga. Maka saya selalu mengibaratkan ini. Iyaro tuo ri lino makkeda memang i'mal ma syi'ta. Hiduplah sesuai keinginan kamu. Tapi engngerangngi, mesti kamu dihisab. Mesti kamu dihisab. Maka pada lebba itu, contohnya, seperti ketika kita berbelanja. Tamaki misalnya Indomaret, Alfamart, Alfamidi. Kan dipajang semua itu. Kita boleh mengambil apapun yang kita inginkan. Agi-agi melo rilori, yala maneng matu, de'gaga maccekki. Ambil keranjang, isi penuh. Malaki golla, malaki Indomie, malaki kecap. Tapi ketika hendak keluar, meloki messu, maka perlu di-scan, diperiksa. Di tempat-tempat perbelanjaan yang canggih itu, yang keamanannya sangat bagus, assala de'na pura scan iro gaga mualae. Kalau kita tidak men-scan itu barang yang kita ambil, maka ketika melewati pintu maka bunyi alarmnya. Moni. Iparessa maneng. Maka boleh kita mengambil sesuka hati. Tapi ingat, semuanya harus dihisab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk pakai-pakaian tadi dipakai. Makanya Rasulullah ini mencontohkan, bahkan sampai akhir hayatnya, Rasulullah merasa ada uang 5 dinar di sakunya, napadangi anakna, "Ya Fatimah, khudhi, alai, assidekkangi ero." Jadi Rasulullah itu tidak meninggalkan harta. De'gaga waramparang nasalingi anakna, bahkan harta terakhirnya itu yang 5 dinar. Nassidekkang. Tanra mitauna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pertanggungjawabkan semua fasilitas Allah selama hidup di dunia. Apa idi? Kita menumpuk harta, tapi lupa untuk mengeluarkan kewajiban kita berzakat. Ya lupa masih lagi ya puasa. Wettunna mattaneng, Puang, assala berhasil mui ase, engka mua mega-ega mui anunna, matane-tane mui timbanganna, yalami 100 taung yarega 50 taung, meloka massumba-sumba ko masijie. Sisenna pura mattimbang, cappu maneng toi, makanja rekenna. Cicilanna otoe, cicilanna motoroe, nuremu makkuliah, melo si melli waju baru, melo malle HP baru, cappu, degaga napake massidekka. Padahal wettunna melo, wettunna mattaneng ero, makanja, Puang, ko berhasil mui iye. Meloka massidekka. Tapi ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah memberikan nikmat, nallupai, nallupai. Jamaah yang dirahmati Allah, bahkan udara yang keluar masuk itu dihisab di hari kemudian. Iparessa. Makkutana malaikae, "Aga mujama wettu mannapasemu? Aga to mujama wettunna mupessu napase'mu?" Maka inilah ulama-ulama, guru-gurutta pattasawuf e, napagguruki. Makanja narekko kita luangkan waktu juga, de' to madegagi ijama-jama. Wettu mannapase'ta massikkiriki. Zikir yang paling afdal, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Iyaro. Jadi ketika kita bernapas, mannapaski, dibaca la ilaha. Kemudian kita keluarkan napas lagi, illallah. La ilaha illallah. Tapi gurutta Imam Lapeo lettoi. Ketika kita bernapas, mannapaseki, aga ribaca la ilaha illallah. Ipessu napasei Muhammadur Rasulullah. Ini meni bawang pilih mana suka. Yang jelas ini adalah modal utama mammagi-magi tabbollo ri cappa tuota. Tumpah. Ebara seddi kaca, Pak. Ebara seddi kaca, Bu. Ako engka kaca kosong, kita isi air, maka yang tumpah itu adalah air. Sala bukei, aga tabbollo wai. Taliseki kopi, aga tabbollo. Kopi tabbollo. Taliseki teng, teh tabbollo. Taliseki susu, susu tabbollo. Mappakkumatoro watakkaleta ternyata. Seperti itu tubuh kita di akhir hayat kita. Ripaccappureng tuota pada lebba iyaro. Magi? Dena mungkin tabbollo kalimat la ilaha illallah ko de metto nangka ripatamai ri watakkaleta. Muni maga cinnata melo naccappuri kalimat la ilaha illallah, nasaba icinna maneng itu. Mammagi-magi iyaro paccappureng tuota ripuadai kalimat la ilaha illallah. Nasaba nigi-nigi puadai, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Jaminan. Tapi jangan sekali-kali berharap. Aja lalo tamamminasa untuk puadai kalimat la ilaha illallah ri paccappureng tuota, narekko de metto nangka taliseki watakkaleta i kalimat e. Seperti gelas tadi. Narekko wai taliseki, aga tabbollo, wai mato tabbollo. Wai mato tabbollo. Taliseki kopi, kopi tabbollo. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi termasuk ki idi atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuli engkai weleng apatiroang. Na engkai taggattung atitta. Tuli makkasial ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tennia bawang masalah taggattung. Tapi mario rennu pappeneddingngi. Senang beribadah, nikmat beribadah. Iyaro disappa. Karena tidak semua orang menikmati ibadah. Contoh, aku engka simangkok coto. Engka simangkok coto, engka tau manre coto, nanre bawammi. De nateppangi pejje, de nateppangi lemo-lemo, de naleng keca, de naleng pejje ladang. Engka to tau sala engka cotoe. Kemudian langsung memanni mala pejje, naperraki lemo-lemo, naweng keca, naweng pejje ladang, naleng ketupa. Masih, Pak. Pada-pada ki manre coto ro. Tapi mana yang lebih nikmat? Mana yang lebih nyaman? Tentu Coto iwerengngi pejje. Coto iwerengngi lemo-lemo keca, iyaregi pelengkap-pelengkap. Begitu beribadah. Pada-pada manamoki tu massempajang. Pada-pada moki pugau pakkasianna Puang Allah Ta'ala. Niki sisala rasai. Aga pasisalai? Pole ko idi. Ape engka to massempajang, purana massempajang luttuna. Tidak ada zikirnya. Engka to massempajang. Iyapa nassempajang narekko cappa wettu. Engka to lo masiji'e, iyapa naluppe narekko kamai. Berarti tidak komplit. Memang pada-pada ki pugau pakkasianna Puang Allah Ta'ala, tapi beda rasanya. Beda rasanya. Maka dalam Quran itu ketika disampaikan, hafidhu, disuruh menjaga, menjaga sholat. Bagaimana itu menjaga sebenarnya? Aga riaseng rijagai, taita gere paggolo'e. Penjaga gawang. Penjaga gawang. Aga ro penjaga gawangnge? Fokus menunggu bola. Natajengngi golo'e. Natajengngi golo'e. Uppanna-uppanna engka golo'e maddeppi, maka dia siap menangkap bola itu. Iyaro riaseng jaga, berarti ada kesiapan. Sekarang pertanyaannya, bagaimana kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ripangatta galeta. Ripangatta galeta. Mappammula pakeangnge riparessa, mapaccing mua ga, detto gaga najisina. Kemudian majjenne ki, ripakanjaki jenne, tidak terburu-buru. Kemudian kita masuk masjid, sholat tahiyat masjid, ipakanjaki peringerang kita sebelum sholat berjamaah, ribaca istighfar wekka tellu. Ipakanjaki peringerang. Maka beda rasanya dengan orang yang ketika qomat itu langsung masuk terburu-buru, tergesa-gesa, mannyawa lampe, Allah Akbar. Poso. Sisala rasana tu, sisala rasana. Maka ketika kita ingin menikmati ibadah ini, persiapkan diri. Pangattai aleta. Narekko meloki rasakan ini. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan. Mambagi-bagi, mabbarakka. Nato pada engka manekki makkamalakeng. Nafassalamaki Puang Allah Ta'ala ri dua wanua. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wassadah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.